Акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп аԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡахьоуи Аԥсны атәылахьчара аминистрреи реимадара арӷәӷәара. Аҳәынҭқарра ахьчараҿы ашәарҭа ҟалар, иаразнак абџьар иаҵагылоу аибашьра аветеранцәеи арезервистцәеи рхыԥхьаӡара маҷӡам ареспубликаҿы. Уаанӡа Очамчыра араион аҟны арратә комиссариат анапхгара алархәны ҩымш арезервистцәа еизыргон, нагӡатәыс рҿаԥхьа иқәгылоз адҵақәа реилдыркаауан. Аԥшьаша ашьыжь Очамчыратәи актәи арезервтә бригада афицарцәа Ҵабалҟа ихалеит ахысрақәа рымҩаԥгаразы. Акомандаҟаҵаҩцәа, афицерцәа, абригада иаҵанакуа рызегьы абра иааины иҟоуп. Иахьа учебное место ҳәа аҵарҭатә аҭыԥқәа рҿы иахысуеит, аҵара рҵоит, абџьар ахархәашьа, ус хыхьчашьа, аибашьышьа зҳәаз еиԥш, уи зегьы аибашьра иахысыз роуп иҟоу, реиҳараҩык ирбахьеит, ираҳахьеит, аха хышықәса, ԥшьышықәса рахь знык абри азы аԥышәақәа мҩаԥаҳгоит. Аибашьцәа атәылахьчара иазыхиарц азыҳәан есымша. Иазгәаҭатәуп Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара убасгьы ишалахәыз атәылахьчара аминистрра артиллериатә гәыԥ аԥшыхәцәа, акоменданттә рота, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратәи, аҳазалхратәи, амиграциатәи маҵзурақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза акәалӡтәы гәыԥ. Хымш рыбжьара аус адаҳулон арезерв, актәи абригада арезерв. Очамчыра авоенкомат аус ауит актәи амш азыҳәан, иааԥхьан, аҩбатәи амш азыҳәан рыдҵақәа инарықәыршәаны ахсаалақәа ианырҵеит, иҭырҵааит рыдҵақәа зегьы. Иахьатәи амш азыҳәан ара имҩаԥысуеит практические занятия ҳәа урысшәа уҳәозар, ахысрақәа мҩаԥысуеит. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны Аԥсны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа шьхала агаҿа ашҟа илбаауаз ампыҵахалаҩцәа ааныркылар акәын. Аԥсуа ԥшыхәцәа адырра ҟарҵеит дара злацоз амҩахәасҭа рбаны. Анаҩс урҭ ахымца рыжәырҵеит ахара ахы назго артиллериатә шьақәгылақәа. Арҭ шаҟа уаа ракәзар адәҳәыԥш ашҟа ицәырҵыз ақәылаҩцәа ангәарҭа, раанкыларазы ажәылара иалагеит. Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәхараны иҟан Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа. Ахаԥсҭҳәала аҟны иахьхыз иахҟьаны аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи ашьҭыԥраара рылымшеит. Аҽазыҟаҵарақәа рцашьа убасгьы игәарҭон Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианини Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩыки. Имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа ихшьаало атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, арезервистцәеи аруааи рҿаԥхьа ишьҭаз арратә дҵақәа ибзиан рынагӡара шрылшаз. Иуҳәар алшоит, ибзиан имҩаԥысит ҳәа, изыхәҭаз зегьы ибзиан рхы аадырԥшит, имҩаԥысит ахԥатәи, аҵыхәтәантәи азыҟаҵаратә етап, уи ахысра ала, ус ала акәын иара аплангьы шыҟаз, ахысрагьы ибзиан имҩаԥысит, иалахәыз зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ибзиан шәхы аашәырԥшит, машәырда, ибзиан изхәыцрала иара аплан инақәыршәаны ишаҳәоз еиԥш иахьымҩаԥысыз азыҳәан. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аан ахысраҿы зҽалызкааз арезервистцәеи аруааи аминистр ихьӡала иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.